Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, zoo siab kuv rov qab los ntsib nej. Kuv rov qab los tham txog me ntsis kev paub rau peb sawv daws tau paub thiab tau kawm, coj mus coj rau peb lub neej lawm yav tom ntej kom vam meej thiab ho zoo mus, kom txhob muaj kev kub ntxhov, txhob muaj kev phom sij rau hauv yus lub yim neej, hauv yus tsev neeg, rau lwm tus tib neeg. Yog li ntawd ua ntej tshaj plaws no kuv yuav tham txog vaj huam sib luag ntawm poj niam thiab txiv neej. Nyob rau nqe lus no nws kuj muaj peb cov niam cov txiv nyob rau yav hauv sab uas yog peb cov kwv tij Hmoob sawv daws kuj tseem poob qis kawg nkaus hais txog kev vaj huam loj sib luag ntawm poj niam thiab txiv neej no. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv muab coj los mus tham txog ob yam, hais txog kev kawm ntaub kawm ntawv thiab hais txog kev vaj huam sib luag, kev kawm ntaub kawm ntawv, vaj huam sib luag, kev ua neej nyob rau hauv yus lub yim neej. Kuv muab tham txog ob yam no vim peb cov niam cov txiv los yog peb kwv tij neej tsa Hmoob mas tseem muaj teeb meem nyob rau ob qho no. Yog li ntawd ua ntej no kuv yuav tham me ntsis txog hais tias vaj huam sib loj sib luag no nws zoo li cas. Kev vaj huam loj sib luag no kev cai nws kam lus los yog hais tias lawv muab zwm tseg nyob rau qhov twg. Yog li ntawd teeb meem no peb niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws puas muaj? Yam uas vaj huam loj sib luag ntawm poj niam thiab txiv neej no nyob rau hauv peb tsev neeg Hmoob puas tseem muaj? Kuv ntseeg tau lawm tias peb kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau yav hauv sab yog feem ntau raws li kuv tshawb fawb thiab kuv soj ntsuam los. Tiam sis kuj muaj ib feem kuv tau tuaj mus nyob rau hauv nroog ua laj ua kam rau tej nom tej tswv, kuj muaj ib feem tub ntxhais kuj tau tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv rau tej tsev kawm ntaub kawm ntawv lawm ces lawv kuj tau taub thiab tau nkag siab me ntsis me ntsis txog tej qho no lawm. Tiam sis kuv ntseeg tau hais tias peb kwv tij neej tsa Hmoob feem coob yeej tseem tsis tau nkag siab txog yam uas vaj huam loj sib luag ntawm poj niam thiab txiv neej. Yog koj yog ib tug uas twb paub lawm los haj yam zoo, ho yog koj ho yog ib tug uas tsis tau paub es tseem tab tom yuav paub los los nrog kuv kawm mus ua ke ua txoj kev paub thiab yuav coj rau koj tus kheej mus coj koj lub neej tom ntej kom zoo xws teb xws chaw raws li txoj kev txoj cai uas hauv yus lub teb chaws los yog hauv peb teb chaws Los Tsuas no tau nthuav tawm los rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yog tus siv, sawv daws yog tus yuav hwm txoj cai no, yog leej twg yog tus laj mej, leej twg yog tus yuam txoj cai no tus ntawd yuav tau txais txoj kev txhaum los ntawm txoj cai no. Yog li ntawd, npau paj nyeej xais no nyob hauv peb teb chaws Los Tsuas no los nws yeej zoo nkaus ib yam lwm lub teb chaws, tsis pub ib tug poj niam los yog ib tug txiv neej twg caij tsuj yam saib tsis taus. Yog li ntawd nyob rau hauv kod mais lab rab tham npoj nus tshooj 35 tau zwm tseg muaj meej lawm hais tias niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los yog tias niam thiab txiv neej tsis pub, poj niam thiab txiv neej no tsis pub cais, tsis pub sib cais, tsis pub cais hais tias qhov no mas poj niam thiaj ua tau xwb, qhov no txiv neej ua tau. Hais txog ntawm lub vaj thab naj tham xeem khoom xes thas kij khoj qhua kas hias kas xwb xas, hais txog ntau ntau yam nyob rau hauv no mas poj niam txiv neej muaj xij muaj vaj huam sib luag uas yuav yog tus mus ua, xws li hais txog kev lag kev luam los tsis txhais tau hais tias poj niam txiv neej xwb thiaj muaj peev xwm ua, txiv neej xwb thiaj ua tau, txiv neej xwb thiaj muaj kev txawj ntse ua tau. Poj niam los yeej muaj kev txawj ntse, yeej muaj kev paub kev kawm ib yam nkaus, muaj xij ib yam nkaus yuav mus ua kev lag kev luam los txhawb nqa yus lub neej, txhawb nqa yus lub teb lub chaw, poj niam los muaj xij ib yam nkaus. Peb kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nej puas tseem nco tau lawm? Raws li kuv nco tau mas li 5 xyoo nqis los rau yav dhau los no mas peb kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob rau yav hauv sab mas poj niam tsav tsheb xwb lawv twb tseem hais tias ua cas yuav ua tej yam tsis zoo nkauj no. Poj niam tsav tsheb mas txawv kawg nkaus li, yog peb kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau yav hauv sab na, feem ntau mas yog txiv neej tsav xwb. Tiam sis mas yog poj niam tsav no mas lawv tias poj niam no mas tsis zoo. Muaj ib qho qhov tib li ntawd na nyob rau hauv peb kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau yav hauv sab na. Tiam sis nyob rau hauv nroog, nyob rau hauv qhov chaw vam meej lawm no mas luag nkag siab txog yam uas kev vaj huam loj sib luag ntawm poj niam thiab txiv neej no lawm ces tsis hais poj niam los yog txiv neej, tsuas yog koj muaj peev xwm xwb ces koj yeej tuaj yeem ua tau. Qhov no yog peb yuav tsum tau nkag siab los txog ntawm qhov vaj huam loj sib luag. Yog li ntawd qhov kuv tham puag ta ua ntej ntawd kuv hais tias nyob rau hauv peb Hmoob lub neej, kwv tij neej tsa Hmoob lub neej ne yog li cas? Nws kuj yog hais tias muaj teeb meem los ntawm ob qho laj lab, ib qho yog kev kawm, ib qho yog ntawm yus lub neej. Kev kawm, nyob rau hauv kod mais lawv tau hais tseg lawm hais tias kev kawm, tsis hais poj niam los yog txiv neej muaj cai yuav kawm, muaj xiv yuav kawm ib yam nkaus, tsis txhais tau hais tias yog poj niam xwb, txiv neej xwb es thiaj muaj cai kawm, ho poj niam no ces tsis muaj cai kawm. Qhov no nws tsis yog. Poj niam txiv neej los muaj cai kawm ib yam nkaus. Tiam sis peb kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, cov nyob rau yav hauv sab kuv kuj txhawj xeeb txog, vim lawv tsis xav txhawb nqa tej ntxhais kawm ntaub kawm ntawv. Lawv xav hais tias cov ntxhais yog cov yuav mus ua lub neej, cov yuav mus ua qhua, cov yuav mus yuav txiv lawm, ces koj tseem txhawb nqa cov ntxhais txawj ntse, txhawb nqa cov ntxhais tau nom tau tswv, tau laj tau kam ua, los cov ntxhais yuav mus txhawb nqa rau lwm xeem Hmoob lawm. Ces lawv tsis xav txhawb nqa cov ntxhais kawm ntaub kawm ntawv, ces nws kwv yog ib qho hais tias cov niam cov txiv lawv ua txhaum rau hauv txoj cai, lawv ua txhaum rau hauv tib neeg no txoj cai, txoj cai ntawm tib neeg tias yus yug los yog ib tug tib neeg, tsis hais tub los yog hais ntxhais, yus muaj cai yuav mus kawm ntaub kawm ntawv yooj ib yam nkaus, yus muaj lub vaj huam los yog hais tias npub npaj ib yam nkaus, yus muaj vaj huam yuav mus kawm ntaub kawm ntawv ib yam tus me nyuam tub thiab, tsis hais tus ntxhais los yog tus tub muaj vaj huam ib yam nkaus. Tiam sis peb cov kwv cov niam cov txiv nyob rau yav hauv sab, lawv tsis nkag siab txog kis no ces lawv xav hais tias o, tam sim no ces txhawb nqa cov ntxhais ces los txog los yuav mus txhawb nqa lwm xeem Hmoob no. Peb cov niam cov txiv mas peb xav li no. Kuv xav thov kom peb cov niam cov txiv cov tsis tau nkag siab yuav tsum los nkag siab hais tias koj tseem txhawb nqa lawv txawj ntse los nws puav leej yog koj tub koj ntxhais, puav leej yog koj ntxhais koj vauv. Tsuav yog koj lub neej, tsuav yog koj tej tub tej ntxhais mus ua lub neej zoo, tsuav yog koj tej tub tej ntxhais mus nyob noj muaj haus xwb ces qhov no yog qhov zoo siab lawm. Qhov no yog qhov zoo lawm, tsis txhais tau. Yog koj ho ntshaw hais tias ib tsam pliag koj tus ntxhais txhawb nqa koj tus ntxhais mus kawm ntaub kawm ntawv los txog ho txawj ntse lawm es ho yuav mus txhawb lwm haiv neeg, cia koj tus ntxhais nyob txom nyem, ua lub neej ntshaw luag, ua lub neej tsis muaj noj muaj hnav, ua lub neej tsis paub ntaub paub ntawv. Qhov no kuv xav tias nej cov niam cov txiv ntshe nej yuav tsis toob kas, leej twg los yeej tsis toob kas pom kom yus tej me tub me nyuam, pom kom yus tej me tub me ntxhais es mus ua lub neej txom nyem, mus ua lub neej ntshaw noj ntshaw hnav, mus ua lub neej ntshaw teb ntshaw chaw, tsis paub ntaub paub ntawv. Kuv xav tias cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yeej tsis muaj leej twg ntshaw qhov no li. Ntawm peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus ntshaw ces ntshaw kom me tub me nyuam, tsis hais tus tub tus ntxhais, ua lub neej muaj nyiaj, ua lub neej txawj ntaub txawj ntawv, ua lub neej kom sib luag nrog tej mab tej sua khwv noj khwv haus, mus raws txoj cai. Qhov no yog cov niam cov txiv lub zeem muag txoj kev ntshaw. Mas kuv xav kom peb cov niam cov txiv nyob rau yav hauv sab, nyob rau hauv nroog los xij peem, yog leej twg ho tsis tau nkag siab txog kis no, xav thov kom ho nkag siab rau kis no. Kuv ntseeg tau lawm hais tias muaj coob leej ntau tus yuav xav hais tias ua li cas tej zaum ntshe yus xav hais tias tsis muaj neeg to taub, tes kuv ntseeg tau hais tias yeej tsis to taub tiag thiab, vim tau pom los ntawm yus tsev neeg, los ntawm yus cov neeg, yog kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nws yeej tseem muaj tus coj pwm zoo li no. Mas kuv xav kom yog yuav pauv lub neej txom nyem tau mas peb cov niam cov txiv yuav tsum tau txhawb nqa cov me tub me nyuam, tsis hais ntxhais los yog tub, yuav tsum muab vaj huam ib yam nkaus rau lawv, cia lawv mus kawm ntaub kawm ntawv. Leej twg muaj peev xwm mus deb npaum cas haj yam zoo npaum ntawd, leej twg txawj ntse npaum cas haj yam zoo npaum ntawd. Mas peb cov niam cov txiv peb tsum txhawb nqa mus rau qhov no. Yog peb tsis txhawb nqa qhov no, peb mus kis khuam, peb mus txiav mus txwv tej ntxhais, tsis pub kawm ntaub kawm ntawv, qhov no yog cov niam cov txiv qhov txim txhaum. Me tub me nyuam, lawv yug los yog yus me tub me nyuam, yuav tau txhawb nqa lawv. Yus txhob muab lawv cais tias lawv yog ntxhais no ces yuav tsis txhawb nqa lawv li. Qhov no cov niam cov txiv ua txhaum lawm. Kuv pom tau hais tias muaj coob leej ntau tus tsis xav txhawb nqa tej ntxhais kawm ntawv, ua rau cov ntxhais tag kam lees cai, ua rau cov ntxhais coob tus poob ua lub neej poob qab, ua lub neej tsis vam meej li luag lwm haiv neeg cov ntxhais, ua rau yus cov ntxhais tsis muaj qhuam xam maj, ua rau yus cov ntxhais poob qis qis. Qhov no kuv xav kom peb cov niam cov txiv nkag siab no. Yog li ntawd, yuav tsum faj, kuv faj ib qho lus no mus rau peb cov niam cov txiv uas nyob rau yav hauv sab rau hauv nroog los xij peem cov tsis nkag siab, yuav tsum nkag siab kis no txhawb nqa tiag tiag kom lawv tau raws li lawv lub hom phiaj, kom lawv tau raws li tej nom tej tswv txoj cai es luag tso rau sawv daws kawm. Lawv yeej tsis cais hais tias poj niam los yog txiv neej, txhua tus txawm cia yuav tsum tau kawm ntaub kawm ntawv. Qhov no yog nom tswv txoj kev ntshaw, tsis tag nom tswv txoj kev ntshaw, tseem yog niam thiab txiv txoj kev ntshaw, yog me tub me nyuam txoj kev ntshaw. Qhov no kuv pom tau tias peb niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tseem tshuav qhov no. Yog li ntawd, faj cov lus no rau sawv daws xav thiab ho pauv yus lub neej thiab seb yus lub neej puas yuav vam meej thiab muaj nyiaj, vam meej mus raws lub teb lub chaw. Ho los hais txog nqe uas vaj huam loj sib luag ntawm poj niam thiab txiv neej nyob rau hauv lub neej. Qhov no nyob rau hauv yus lub qhov qhua yog lub yim neej, poj niam thiab txiv neej no mas kuv ntseeg tau lawm hais tias peb kwv tij neej tsa Hmoob mas tseem muaj teeb meem ib yam nkaus. Txhua txhua yam nyob rau hauv yus lub neej ces poj niam xav hais tias txiv neej yog tus muaj npuab npag, txiv neej yog tus tab xim. Qhov phiv qhov txhaum, qhov phiv qhov thwj, qhov txhaum qhov tsis txhaum los tso rau tus txiv neej tag nrho. Poj niam ces tsis muaj cai tsis muaj xim los yog los mus hais li, hais ntau txiv neej tseem cem thiab, hais ntau txiv neej tseem ntaus thiab. Peb npab lawm los peb cov poj niam Hmoob sawv daws. Vim peb yog neeg nyob rau hauv sab, peb tsis txawj ntaub txawj ntawv, tsis kawm ntaub kawm ntawv, peb tsis txawj pub poob peb tus kheej, peb thiaj raug txiv neej tsim txom, peb thiaj raug txiv neej cem thiab ntaus los hais tsis tau ib los, tsis pom qab yuav mus pwb xam los yog tias tham rau leej twg. Tej tug ces kuv ntseeg tau tias tej tug ntxhais, tej tug poj niam Hmoob ces ntshe ua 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 txog hnub laus nkoos los tseem chim txog hnub tuag, tej tug ces ua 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 tuag nkoos los tseem muaj. Qhov no yog tsim txom tib neeg lub siab. Yog vim muaj li no thiaj tej nom tej tswv thiaj li tsim tej kev cai no los mus pov puag kom tsis pub ib tug neeg caij tsuj ib tug neeg. Ib tug neeg no mas txhais tau tias tsis hais poj niam los yog txiv neej, tsis pub poj niam los caij tsuj txiv neej, tsis pub txiv neej caij tsuj poj niam, yam tsis raug kev raug cai, yam tsis zoo nkauj. Yog li ntawd, qhov uas vaj huam loj sib luag nyob hauv peb Hmoob lub yim neej no mas nws muaj teeb meem xws li yog nyuam qhuav a thi npais los no. Hmoob ces txiv neej muaj xib tab xim nyob rau hauv yus lub neej, tiam sis nyob theb lawm no tsis yog. Kod mais mas hais txhais tau tias poj niam thiab txiv neej no muaj xib ib yam nkaus. Tus txiv yuav muab ib yam khoom dab tsi rau lwm tus uas muaj nqis rau lwm tus, rau neej rau tsav, rau kwv rau tij los xij peem, koj yuav tsum tau kev tso cai los ntawm koj tus poj niam ib yam nkaus. Mas rau ntawm koj tus poj niam mas koj thiaj muaj xib muab. Yog hais tias koj muab ib yam khoom muaj nqis rau lwm tus, dua koj tsis tau hais koj tus poj niam paub li. Yog hais tias muaj teeb meem tshwm sim, koj tus txiv ntawm koj los yog tias tus txiv neej ntawm koj, koj yuav yog tus hav phij xoj qhov kev txhaum ntawm koj, koj tus poj niam tsis muaj xuab. Ho yog hais tias koj tus poj niam yuav muab ib yam khoom dab tsi muaj nqis rau kwv rau tij, rau neej rau tsav, los yog yuav coj mus yuav ib yam khoom dab tsi muaj nqis es yuav poob nyiaj ntau, yuav tsum tau kev tso cai los ntawm koj tus txiv. Koj yuav tsum mus ham koj tus txiv, yuav mus sib tham kom haum hais tias ua qhov no puas zoo, ua qhov tod puas zoo. Tsis hais poj niam txiv neej los tau sib tham ib yam nkaus. Koj pom zoo kuv pom zoo mas ua, yog tsis pom zoo, hib phom dab tsi tsis pom zoo, yog vim li cas ho tsis pom zoo. Yuav tsum mloog hej mloog phom, yuav tsum mloog kev pom zoo los ntawm ob tug, mas yus lub neej thiaj tsis muaj teeb meem, mas yus lub neej thiaj tsis muaj kev kub ntxhov, yus lub neej thiaj nyob yam kaj siab ywj pheej. Peb kwv tij neej tsa Hmoob peb xav nyob ua lub neej ywj siab ywj pheej, tiam sis peb tsis txawj coj ces peb thiaj nyob tau lub neej tsaus ntuj nti. Tej zag los yog tej zaus tus txiv muab nyiaj muab txiaj mus tham hluas nkauj, mus muab rau lwm tus, poj niam mloog xwb tus txiv tseem cem poj niam, tseem ntaus poj niam, tseem tsim txom poj niam. Tus txiv tseem cem poj niam, cem twb tsis cem poj niam xwb, tseem cem hla plaws mus rau puag tom tus poj niam cov neej cov tsav, cov niam cov txiv sab tod lawm thiab. Qhov no yog txiv neej txoj kev txhaum, txhaum rau hauv txoj cai tib si. Txoj cai nyob rau hauv kod mais a nyas, lawv tau hais txog kas cam neej tom me nyim, tshooj 177. Yog koj lam mus hais lus saib tsis taus poj niam, koj lam ua tej yam saib tsis taus poj niam, los yog poj niam ho ua tej yam saib tsis taus koj, los yog cem koj nrog koj neej, nrog koj tej kwv tej tij, koj niam koj txiv foom ciaj foom tuag ua li ub li no, hais koj tej neej tej tsav tsis zoo li ub li no, koj muaj cai hais koj tus txiv, yog tsis yuav, koj muaj cai foom. Vim peb ua neeg nyob, peb muaj kiaj, muaj xab xim, yog tib neeg ib yam nkaus yuav tsum sib hwm. Sib hwm yog ib qho zoo. Yog koj tsis sib hwm lawm, koj lub neej yuav muaj kev kub ntxhov. Kev kub ntxhov yuav tshwm sim los ntawm qhov hais tias koj ua koj zais ntshis, kuv ua kuv tsis pub koj paub. Qhov no kev teeb meem yuav tshwm sim, tshwm sim los ces thaum sib cav sib ceg sib ntaus tuaj ces yuav muaj teeb meem mus txog hauv nom hauv tswv. Thaum mus txog hauv nom hauv tswv los yuav taug los ces vim yog koj ua koj zais ntshis, kuv ua kuv tsis pub koj paub, koj kuj txhaum puas yog? Kod mais mas lawv yuav tsum hais tias koj lub neej, neb lub neej, neb muaj cai, neb muaj xiv tab xim neb lub neej, koj yuav ua dab tsi pom kev tso cai los ntawm koj tus poj niam. Piv txwv tias koj tus txiv no ntshaw nyuj sib nraus los yog ntshaw qaib sib ncaws, mus yuav ib tug no tsis yooj yim, ib tug no txog ob peb phav dollar. Nws yuav muaj phom kab rhob rau koj lub neej. Yog koj mus hais koj tus txiv, koj mus hais koj tus poj niam, koj tus poj niam tsis pom zoo, koj tsis muaj cai yuav. Yog koj yuav, muaj phom kab rhob tawm los, muaj teeb meem tawm los, koj yog tus hav pij xoj thiab koj yuav tsum, koj tus poj niam tsis pom zoo, koj tsis muaj cai yuav, yog koj yuav koj tus poj niam mus hais tau, muaj cai mus hais tau. Vim hais tias koj muab nyiaj coj mus ua yam uas nws tsis tau los txhim kho lub neej. Mus yuav qaib sib ncaws xwb ces yeej tsis txhim kho lub neej. Koj yuav mus lib kam pha nas, koj yuav qaib sib ncaws los lawm, koj yuav mus lib kam pha nas, yuav mus twv txiaj yuam pov li Hmoob hais. Twv txiaj yuam pov no txhaum nyob rau txoj cai tib yam nkaus. Qhov no yog qhov tsis zoo. Yog koj poj niam tsis pom zoo, koj tsis muaj cai yuav. Yog koj poj niam ho pom zoo lawm no los koj mam ho yuav. Koj poj niam tsis pom zoo, koj yuav tau mloog koj poj niam hais, vim koj poj niam los yog ib tug neeg muaj xiv nyob rau hauv lub neej, yuav txiav txim nej lub neej, yuav coj nej lub neej mus rau lub neej pem suab kom zoo muaj noj muaj haus ib yam nkaus koj tus txiv neej ntawm koj thiab. Tsis txhais tau hais tias koj yog txiv neej lawm ces koj thiaj muaj xiv. Poj niam los yeej muaj xiv ib yam nkaus. Yog poj niam tsis tso cai los koj yeej ua tsis tau, ho koj ho tsis tso cai los poj niam yeej ua tsis tau ib yam nkaus. Ces txhais tau lawm hais tias neb ib khub niam txiv ntawm neb yog ua dab tsi, neb yuav tsum nkag siab, yuav tsum to taub, yuav tsum pwb xam ham li, yuav tsum sib tham kom nkag siab, yuav ua dab tsi mus thiaj tsis muaj teeb meem. Qhov no yog lus faj hais tias peb cov niam cov txiv kuv ntseeg tau tias nyob rau yav hauv sab mus muaj teeb meem los ntawm qhov no heev. Tej zaum los txog tus txiv mus haus dej haus cawv los txog los tseem los ntaus poj niam thiab. Los ntaus poj niam tseem qhuas yog haus dej haus cawv ntaus thiab. Lawv kev khais ces lawv tseem hais tias yog haus dej haus cawv ntaus thiab no mas kom tus niam txhob siab loj, txhob xav li cas. Tab sis kuv hais rau nej sawv daws no, yog hais tias qaug dej qaug cawv los ntaus poj niam xwb ces kod mais tsis nyuaj vij li na. Koj twb paub tias dej cawv no yog muaj xam xeb tib nyob rau hauv, koj mus haus los txog koj kuj ntaus poj niam, koj mus haus los txog koj los cem me tub me nyuam xaiv qhua npuj heej ne, tam sim no koj kuj txhaum lawm thiab ne. Txhaum nyob rau maj tas kod mais a nyas nyob rau maj tas los yog 90 los yog tshooj 90, koj tau los ntaus koj poj niam, koj mus haus dej haus cawv los txog koj los ntaus koj poj niam, los cem koj poj niam, los tsim kev kub ntxhov nyob rau hauv lub neej. Qhov no yog teeb meem nyob rau hauv peb cov niam cov txiv lub neej es peb kev khais tsis tau. Tej tug poj niam ces tus txiv vwm vwm dej mus haus cawv zoj los txog xwb ces cia los cem los ntaus, vwm dej vwm cawv los ntaus poj niam hauv vaj hauv tsev, poj niam mas ntshai ntshai ntshai, me tub me nyuam mas tsis tau luag pw hauv tsev li. Kuv faj cov lus no rau nej cov ntxhais, yog leej twg muaj tus txiv zoo li ntawd, yog leej twg muaj tus poj niam zoo li ntawd, nej yuav tsum tau hab, hais yog tsis yuav lawm, yuav tsum tau hais mus raws txoj kev txoj cai, txoj cai poob poob nej txhua tus. Txoj cai poob poob nej txhua leej txhua tus uas nej yog cov ntxhais, nej yog cov poj niam. Txiv neej tsis muaj ib txoj cai luaj tus plaub hau los yog dab tsi, koj vwm dej vwm cawv los txog koj los ntaus poj niam, los cem poj niam. Txiv neej tsis muaj cai ib qho luaj cas, kod mais tsis tau kam nuj. Tiam sis yog txiv neej los txog txiv neej los cem los ntaus los tsim koj tus ua niam ua txiv nyob hauv, tus poj niam nyob hauv lub neej, koj muaj cai yuav los mus hais, yuav los mus txhim kho nej lub neej, koj muaj cai los mus cem, koj muaj cai los mus cham koj tus txiv. Yog tseem ua ntau thiab ces tseem raug txim nyob thiab. Qhov no yog poj niam Hmoob yuav tsum tau paub thiab poob poob koj tus kheej. Yog koj tsis poob poob, koj tus txiv yuav caij tsuj koj, yuav ntaus koj los koj yuav tau uv mus txog hnub tag koj txoj sia. Kuv ntseeg tau muaj coob leej ntau tus poj niam Hmoob tau noj tshuaj, tau dai tuag, tau txov nws tus kheej, vim yog txiv neej txoj kev lim hiam tsim txom, tsis pom poj niam muaj nqis, tsis pom poj niam no muaj vaj huam zoo ib yam txiv neej. Poj niam Hmoob los tsis paub ntaub paub ntawv, tsis pom qab mus pwb xam, tsis pom qab mus tham rau leej twg, xub thaiv noj tshuaj tuag, tua yus tus kheej, txov yus txoj sia. Qhov no yog ib qho teeb meem. Yog li no mas kuv thiaj xav kom peb cov poj niam Hmoob nej yuav tau kawm, tsis tas yuav tua nej tus kheej, tsis tas yuav muab nej txoj sia txov. Kod mais yeej poob poob nej lawm, yog nej tsis txaus siab mus ceeb khuam, mus hais rau hauv kwv hauv tij, mus hais rau hauv oo kas cov teeb npab. Yog kos lab nis haib heev lawm mus hais txog peb lwm plaub lwm, nws tsis pauv, mus hais rau cov nab thib dam nees qha dis a nyas. Qhov no kod mais poob poob nej, nej tus txiv raug txim nyob, vim nej tus txiv siab lim hiam, vim nej tus txiv no tsim txom nej lub neej. Nej hnub mus haus dej haus cawv los mus ntaus neeg los mus cem nej. Qhov no nej yuav tsum tau poob poob nej tus kheej. Kod mais tso cai rau nej ua. Txiv neej tsis muaj cai es mus haus dej haus cawv los txog los cem los ntaus poj niam. Qhov no koj ntaus koj txhaum xwb txiv neej. Yog li no thiaj faj rau peb cov poj niam Hmoob sawv daws kom nej yuav tau kawm txog qhov no. Tseem tshuav ntau ntau yam kuv yuav muab coj los mus tham rau nej sawv daws. Yog leej twg ho nyiam los tib tam kuv xooj channel, kuv yuav qhia txog kod mais los yog hais txog txoj cai. Yog li no kuv thiaj faj cov lus no rau peb cov ntxhais Hmoob txhua tus. Nej yuav tau faj mus rau nej cov niam cov txiv, mus rau cov phooj cov ywg uas tsis tau muaj lub cib fim lub sij hawm, tsis muaj txoj hmoo kawm ntaub kawm ntawv, tej zaum lawv yeej tsis paub tiag tiag. Mas nej cov paub lawm nej yuav tau pab cov uas tsis paub thiab faj cov lus no mus rau cov tsis paub kom lawv paub poob poob lawv tus kheej, paub saib xyuas lawv lub neej. Ua tsaug ntau, sib ntsib nyob rau lwm zaj video.